السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ere gura boin asé. Ere san gori ziba awaz aiccé, iba gura boindor awaz. Thík na? الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون العابدون السائحون الراكعون. والآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. وقال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله تعالى للمجاهدين في سبيل الله، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. فإذا سألتم الله فاسألوه جنة الفردوس، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفسي بيده لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق. رواه مسلم. وعن المقدام بن معدي كرب رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد ست خصال عند الله، يغفر له في أول دفعة، ويرى مكانه من أهل الجنة ويجار من عذاب القبر ويأمن من الفزع الأكبر ويوضع على رأسه تاج الوقار، الياقوتة منها خير من الدنيا وما فيها، ويزوج ب72 زوجة من الحور العين، ويشفع في 70 من أقاربه. رواه الترمذي. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القتل في سبيل الله يكفر كل شيء إلا الدين. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. مرتين في مسلم وثلاثا في رواية الترمذي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ontoror moidde bicco nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bálabacá loiyaró namazor bútore uggwá durud corif asé de, durud Ibrahimi. E híbare ekhlasor sóhit tinbar biyaggune fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں، سلام اس پر ہوا مجروح ہے جوباں سارے طائف میں۔ سلام اس پر جو امت کے لیے رحمت ہی رحمت ہے۔ سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت ہے۔ سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتے تھے۔ سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتے تھے۔ سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو قبائی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دہائی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی۔ سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا۔ سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا۔ سلام اس پر جو سچائی کے خاطر دکھ اٹھاتا تھا۔ سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا۔ سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے۔ سلام اس پر کہ گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے۔ سلام اس پر کہ دشمن کو حیات جاوداں دے دی۔ سلام اس پر ابو سفیان کو جس نے امان دے دی۔ صلى الله تعالى عليه وسلم. Sommanito hazirin, kabele kodor wal ehteram ulamaye din, murubbi hazarat ól, jowanane muslimin ól, bicéc goríyore fordar arale asón de izzotor ma ar boinain ól, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Mohán Allah Rabbul Alaminor osónkya ogona cúkuriya gora forede hotá, ze Rabbul Alamine aziyar tarikor moidde ei elakar zubok báiyain, kessú satro báiyain ólore zoriya banai birat ekkán Kurani mahfil ayojon goríbolla bebosta gorí diye. Beggúne hoó alhamdulillah. Sáte sáte añáráre ufostit óibolla Allah toufik dan goijjé, alhamdulillah. Aijjó foijjonto zará ai no fari diyo asé, duane dane táki goi, hána fina hái no tóri, meherbani gorí kessú eçé házir no ói de elakar manúic táile furuc fai, taratari taratari mahfilor moidde házir óibolla cesta gorí. Allar zate pake ze hono cirinir, ze hono tobkar musolmanor furuc fuaindóre e mahfilor moidde ufostit óibolla, házir óibolla toufik dan goró. Añáre de onora beggúne sino. Onora óilade wazor farar manúic. Hon farar manúic? Iyán maze duniyar waz beggún háitta iya. Héçe arekkán zagat tóile waz goittó aiyon mani zailla fara mas loi beraitó zon eri. Keén? Zailla farar maze masor hodor asé né? Beggún mase manno né re? No mato ká? Aissoror maze alu loi beraitó gile kiya? Ibáre somman goribo né? Keén hoó? Hálar agat kosu loi beraitó gile kiya? Somman goribo né? Hoó na. Iye kintu añárar Molana Abdur Rohim sáb damot borkatuhumul aliya, kintu Molana Abdur Rahman sáb, aró eçé wazi hodar tákile beggún haijja thal maijja no? No mato ká? Héçe eggúa mazóttu aññí aiyóre waz hoilé, waz farar maze, waz farar maze waz hoité giyé banaibó de. Táham onora añáre eggúa bála muhábbot gorí, bála buli mone goríyore dawot diyón. Aññí eggúa gunágar, onorár dorbaror mazé dua loibólla buli házir óiyi. Toi onorár sámne kissú Kuran Córifor ayate korima telawot goijjí. Ar kissú Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ret balur moto goni no fare de edún hádis córif ólor bútotti duwá guanik hádis córif ó onorár sámne pec goijjí. Robbul Alaminor rohomot zodi cámele hal hoó, onorá zodi ze honó círinir manúic óle tawajju cóhokare fúno, e ayate Kuraniya ebong ahadise nobowiya unore sámne rakí gonta der gonta anir cómoi eriya onorár sámne alosona goijjúm buli acá gorí. Bicéc gorí onoráttun e hotár dua sair, Allar zate pake hoinnar zubanottún ebong ontorottún zene e dóronor hotá ókkol bair gorí, ze hotá hoónor fore hoi Allah ebong fúnoi Allah, amol gorónor fore nejator zoriya bone fán gorí kobul formailo. Hotá buzí faron né, buzáiyin né hotá? Alhamdulillah, waz te kisimor ói giyói. Añár aziz Molana Abdur Rohman sábe onoráre kúb cúndor gorí hotá buzáiye. Dorhari mulloman hotá. Allar woli óle formadde, "ہوشیار کو کافی ہے وہ ایک حرف نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر نہ رسالہ۔" Zara giyani manúic, húciyar manúic, akolman manúic, hítarare lamba gorí waz hoó no fore. Baikkáar maze hoile bas zotesto kafi ói zabe. Hé etebare añí buzí de hoiyé de ín loi onorár fet boijje fán fán lage. Tarforeyó kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis córifot formaiye, "منہمان لا یشبعان۔" Dui kisimor háris, dui kisimor lubi manúicor fet bole honótte no bore. Lalsi ola maincór. Ek kisimor manúic óilde, "منہوم فی العلم لا یشبع منہ۔" Elóm cíkibálla hoddúr lalsi goré de manúic nái? No mato. E hítarattú elóm foriyóre, elóm fúniyóre honótte bole fet no bore. Dui lombor maze, "ومنهوم في الدنيا لا يشبع منها۔" Duniyar fucá furi hamade manúic ól, duniyar lubi manúic ól zara asé, hítarattú duniyai hamaiyóre honódin fet no bore, duniyai hamaiyó ya no hamaiyó, age hamaiyó de ya boi boi háiyum de, éilla honikka no hoó. Te dui kisimor lalsi goróinna manúic, dui kisimor lubi manúicore hítarattún ki no bore? Fet no bore. Héçe hodún elóm cíkito saá de manúic, ar hodún duniyai hamaito saá de manúic. Te onorár suk tuk sailé, holla tolla sailé, aijjó fet no bore holla ene ene lage. Keén hoó? Te hísafe bicí búk laile olfo gorí hána dile fet no bore diri, keén hoó? Te hísafe añí gunágaror zete acá gorí onorá boi roiyon. Añí onorár sámne aiyóre boiccí gái. Te hísafe añí onoráre kessú buzái hom zanileyó, onorá zete maze hoilam, onorá hon farar manúic de? Wazir farar manúic. Keén hoó, hañsiró bilai uddá hosiyara fore. No mato ká? Hañsiró bilai uddá hosiyara fore. To wazi ólor farar manúic ókkol bade beggún adde ne kessú kessú wazi no óibo ne, fúnte fúnte. Te hísafe zettáran Allah hoibálla toufik de, tará incállah tawajju cóhokare fúni faribá ne? Allah beggúnore tawajju cóhokare fúnibálla toufik dan gorouk. Uçí uçí hono zaiba goi ne? Ere hodún lorasora gorer dua. Uzur uggwá bole zagar maze wazot giyé ni? Uzur ibar obbác óiye de suk hári waz goron. Ki hári? Waz cúru goijje suk hári bole. Hoite hoite ibar icca mozin hoówa, hoiya hoiyara, suk fakai sádde uggwá Allar banda sámne tuna sáf gorí uzure loi giyé. Uzure hoddé bazi ya honisá, añí munazat hára loi goríyum. Ikká bili loi diba sádde ekkunar maze uggwá longi gat di guza di engori boi roiye bole. Macallah, to uggwá asó Allah Allah. Ite hoddé uzur, añí Allah ola no, añí maika ola. Añí maika ola no óitam buli. Añí agottú zaitam goi. One ze hísabe suk háicco, bazi. Hotte fagaiba, izon hono acá borosa nai. Hotá buzí faijjó né hotá né? Te tolla ezzon, ezzon, uçí uçí hono zaiba goi né? Allar zate pake biyaggúnore munajat, ahéri munajat foijjonto boibálla toufik dan gorouk. Ekkán. Dui lombor or maze añára zará wazot aiccí, incállah, ekhlasor sóhit tuli no fariyum. Ekhlas mani Allare razi goríbar niyot gorí di. Amol goríyore en bábe fúniyum de, ze fúnar maze añár fúna loi Allah ki ó? Razi ó. En gorí fúni farim né incállah? En gorí fúnte sók, hán beggún towajju diya foribó. Ere mikká sai no fariba, dhaikká sai no fariba, honikká sai no fariba. Cúdu ikká sai táka foribó, toi hotá ín dhukibó de. Ekkene gorí loille mottor hotá ki hoibó ar hoibó na. Hotá buzí faijjó né hotá né? Zendilla añárar Molana Husain Ahmod Kasimi rohmatullahi alaihi, sino né? Mufti Husain Ahmod Kasimi. Nilam maze entekal óiye de 2 bosór age. No sino? Ere wazot tozot no iba. Uzure mesal dito de. Waz gore de uzur uggwá bole, endilla cítkailla mousumor maze beci thánda foille, thánda faní bebohár gorí no faille, gorom fanír bebosta no táile, no matuwa. Hóde notun fatilar maze hát mariyóre toyammum goillí, toyammum goríyóre tahajjudor nomaz foille beci sowab óibo. Hotá buzí faijjó né? Bura íba ekkána gorí suk laijjé, towajju laijjé, fatila yó fúinne, toyammum ó fúinne, notun gán no fúne. Hotá buzí faijjó né hotá né? Notun fatila en hoiyé de, notun cóbdo wa kiyal no gore, cúdu baicca ekkán kiyal no gore de. Górot zaiyóre bouwore hoódde, futor bou uggwá asé bóle. Óri bouma, báccanon azori de failla tailla asé né? Óde dhoó bazi uggwá asé. Dibi kiyán? Dóurottú failla uggwá aní diyé. Íbar tolar maze beggún háli. Íbar cítantu raikké foóñitta uçí uñít gorí íbar rat mari, toyammum gorí fozorottú nomaz foittí aitté tahajjud foijjé. Zikir askar goijjé. Fozoror nomaz foittí giyé añdáror maze honikka kiyal no gore. Imam sábe salam firai muttadilor ikká muk di firi no boiye. No matuwa. Óde dada bái, ki obosta? Raitta hoçé bássur goittó gila niki? Óde kiyá uçá? Bássur kiyá gora gore? Ó tuáñr cehera tera zeçá fouthar diye bangla óiye. Einla ken obosta, bazi kini ze mamela? Ó keni de? Ó keni, ó kedi tui hoi no faro niki? Górot giyé zai aina sádde ilar kutkuri gó sombok. Ó mare. Moloi bái ki waz goilló? Fatilar maze át mari toyammum gorí tahajjud foille ceherar maze nur aibo hoiyé. Ere halaka óiye. Allahu Akbar. Moloi bái ar barai fana. Hasu hasu waz kodun hoi zaibo. Ere maincóre de asé borot solai dibo. Hotá buzí faijjó né hotá né? Aha. Toi óde hóbor loi tuli te abbar aiccé hono ek zagat. Óde tío. Waz eddúror maze stop, bondó goró. Ó keni? Óde tui no, odin wazor maze, fatilar maze át mariyóre, fuañitta uçí tahajjudor nomaz foille ceherar maze nur aibo hoila de, te añáttu háli kiyá boijjé? Hóde añí cúdu fatila hottó hoiyí. Erokóm notun fatila no hoine, bebohár no gore, tindilla abar aiya fatila. Maincé hoódde, "Ó huzur, abar aiya na hoiyé, notun hoiyé, tui yián no fúnor niki?" Oh, hoódde, "Añí yián to ekkán sujjilam, Allah beçe. Nas gorí diyos. Tui beggún fúinnos, notun nan no fúnos. Ekkíni gorí loijjé de cúdiya." Keén? Nuror zagar maidde háli ói giyé goi. Háitta né? Etolla ekdom no sura foribo, holla fura no lara foribo. Emmikká kussar bútore asé de hargún honikká no laribo, in zargún talla táibo. In ebbere hefazot táibo, sói gora no foribo, emmikká holla emmikká gorí diyo. Keén hoó? Farim né incállah? Allar zate pake beggúnore towajju sohokare fúnibolla toufik dan gorouk. Añí onorár sámne foijjí de Kuran Córif, foijjí de hádis córif, íntu uggúa uggúa buzáibolla cesta goijjúm. Añí buzóinnar héçe gottú kissú durbol óiliyo, komzur óiliyo, kintu onorá buzí loinnar héçe gottú saidde bicí kabil kabil manúic ól, onoráttun holla laranittú aiyót tai, onorá bicí buzor fán lage na. Kengó? Te hísafe húb bicí yazen towajjur sóhit fúno, aró bicí towajjur sóhit fúnibolla cesta goríyum. Allah beggúnore towajju sóhokare fúnibolla toufik dan gorouk. Fariyum de no, incállah. Tóile Kuran Córifor ayat foijjí de lamba cuça gorí no hoi, uggúa uggúa buzái félai onoráre. Zene onoráttu zeto uggúa bec buzái fari. Robbul Alamine Kurane Korimor maze 114 wa sura nazil goijjé. Howa? Howa? Héçe bútore uggúa Suratun Nesa hoiyóre sura asé. Suratun Nesa mani íba maiyafuaindór namor maze fathaiye de sura Allaye. Hár namot? Gura Kuran Córifor maze Suratur Rijal uggúa nai, morotfuaindór namor maze honó sura nai. Tóile maiyafuaindóre Allah bicí bála no bacen né, maiyafuaindór bicí mortoba de dahá no zar né, no matuwa? Tarár namor maze gura sura uggúa di feçaiye asmanottú. Ekkán. Dui lombor maze Robbul Alamine biya cádi gorí fuain dibar somot maze, fuaindór hotá hoibar somot maze, biya cádi goille fuain no? Fuain hámaká óibo né biya cádi goille? Garanti asé né? Garanti táile báza yar hotá ki goríba? Allar zate pake formadde, ó biya cádi goijjó de bou zamai, tuáñrattú fuain suain dibar somot maze añí Allattú mone hoile zare mone hoó tare maiyafuain di. Maiyafuaindór hotá age, bismillah sátot hár hotá? يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Añáttun zare mone hoó tare ek haza morotfuain di. Ítarar mazé maiyafua ókkol foran di félaiye sar. Ítarar mazé beggún maiyafuain de, uggúa morotfua hái hái gorér. Duniyar maze maiyafua huwala tíya de fúinno ek góror maze. Becót. Hoó na? Onorár decót, elakat, duñjjó, silla tilla, ikká tikká giyó. Hoó dóri óiye? Alhamdulillah, añáttu 11 óiye. Ar duwáttu no uggwáttu. Abar ki hoó de bou duwá balla. Hoó óiye de 11 bóinor ek bái. Allah taalaye maiyafuaindór namor maze sura fathar. Bou zamai sonsar gorédde ére fuain dite mone hoile ek lombor maze hár nam dórer? Maiyafuaindór nam dórer. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah fuasá diye de ére bútore maiyafuaindór háiya lamba gorí fuasá loiyóre sonsar goijjé náki morotfuain ziyada accíl? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam morotfuaindór baf óiye de namor, honó morotfua namor ére duniyar maze ziyada accíl né? Cúdu matro maiyafuaindór baf hísabe duniyar maze zibon goijjé de morotfuain ói mottor, ói mottor beggún duniyattú furai giyói, cúro táite. Ói né? To mone hoile maiyafuain de, mone hoile morotfuain de, أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Allattú mone hoile morotfuaine kessú de, maiyafuaine kessú de. Tóile morotfuain on, maiyafuain on nizor icca náki Allah de de óde? Gone gone maiyafuain mile bóure fiço ká. Ek zagar maze bóle biyaite biyaite maiyafua sóuwa né háttú óiye. Hóde arekbar zodi maiyafua biyos, tor obosta háraf óibo. Óbodi óde óde arekbar biyai dibo ki fua? Dargua ekkán ekku bari ma tor beri, tor dur beri no laibo, mari, mari, ekku bari, mari, mari félaibo. Hondilla manúic. Jahiliyotor zomanar maze maiyafuain diyé né maze. Hotá buzí faijjó né hoó zane? Tallattú mone hoilé maiyafuain dibo, fuain suain dibar hotár maze maiyafuaindor nam age dóijje né morotfuaindor nam age dóijje? ويجعل من يشاء عقيما. Allattú mone hoó de óile zaré hoó, taré baza banai raké Allah, fuain suaindor baf ma no bana. Tóile biya goille hámaha ki no fa? Fua no fa, hattú diya fore. Noóile zodi hámaha biya goille fuain faito buli, ó bazaiya, izarat do bazaiya, tui ki ówa foitto? Bazaiyar ibá no fule? Ostro? No mate? Fule né? Fule. Ibá gat tuille kessú no. Ostro asé, bondukor gulíyo bairó, gat tuille óde óde no gore fa. Hotá buzí faron né hoó zane? Ibá kaijjokor no, ham no. Kiyá no? Allah hukum no gorer de, tolla no de. Fore fore héndilla rakíyore Allar bonda ólore e hotáre cíkka der, talim der. Ó añár bonda ókkol, hámaha biya goille fua fa buli tháribi sas. Biya goille hámaha fuain no fa, zodi añí no dile no fa, dile fa de. Óine? Náki no? Te etebare Kuran Córif maze maiyafuaindor nam sura di feçá. Fuain suain dibar hotár maze maiyafuaindor nam age dóre. Tin lombor maze Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyair maze tinnán jinis fosóndo goitto hoó de, ér bútore ek nomborot ki? Maiyafua. Maiyafuaindore beci muhabbot goitto, beci fosóndo goitto. Dui nomboror maze etor, kúcbure beci fosóndo goitto. Tin nomboror maze وقرة عينه في الصلاة. Huzuror sókor thánda óiye de ki? Nomaz. Nomazore beci fosóndo goitto. Gura duniyar jinisor bútottu tinnán jinis fosóndo goitto hoó de, ér bútore ek nomborot hare fosóndo goitto? Te Allah Kuran Córif sura di feçá de maiyafuaindor nam, fuain suain dibar hotár maze agottú nam dóre de maiyafuaindor, no mate? Endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fosóndo gorer de ek nomborot ki fuain? Sair nomboror maze Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, ze honó uggwá Allar bonda duwá maiyafua, aró beci óilok, ze honó baf maye lalon falon goríyore izzotor sóhit biya di faribi, ibá boro bái óilok, baf óilok, ar honikka óilok, baf mar maiyafuaindor neta murubbi goróiya manúic, endilla gorí biya diyé de óile, jonnotor maze híte loi, añí nobi loi, en soman óiyum, subhanallah. En fuar joibo hoó de. Ere on dunúa fuar naki ekka uggwá lamba uggwá bari. Nobir en face táibo. Kintu ubar nobi hísafe, Allar nobi hísafe ekka orot tabkat táibo. Bái, maiyafuaindor baf ma ekkena gorí nise táibo, subhanallah. Hotá hoó né? Maiyafuaindor oja hoó né? Sairgán né? No mato ká? Sairgán. Fañs nomboror maze Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, e maiyafuain hodin, añí Allar nobi duniyaittú zonor fore morotfuaindore beci hóti goríbinna jinis, nuksan goríbinna jinis, maiyafuaindottún aró ar kessú felai no zai re, subhanallah. ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Sóhi Buhári Córifor hádis. Só lomboror maze aiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Ibá Buhári Córifor hádis. Huzur alaihissalame maiyafuaindore hoó de, maiyafuain ól, tuáñra baiththá akol ola, ó maiyafuain ól, tuáñra baiththá dórmo ola, dórmo yó bari, akol ó bari. Há. Óde keén akol bari de? Uggwá morotfuar gobar fuain ite maiyafua hozon la? Kiyá dui baze manúic no de, duizon ká lage? Duizonor akol loi miliyóre ekzonor akol loi dun. Etara maiyafua dinor etebare baikká no ne, hoó na? Hé etebare yó maiyafuaindóttu dórmo baçí, din baçí óiyanor baujud yó lamba akol ola, ful dórmo ola, akolore borbad goinna, tuáñra maiyafuaindóttu ar honikka nái, subhanallah. Akol nizor gán baçí de asá, lamba akol olar akol tuáñra borbad di félaibi. Dórmo tottú baiththá de asá, lamba dórmo olar dórmo tui borbad dibi. Í hotá buzí faijjó né? 4 nombor or maidé Allar zate pake Kuran Córif or maidé formadde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Maiyafuainde morottor maidé Robbul Alamine morotfuaindóre soddar banai diyé maiyafuaindór uore. Tóile soddari morotfuainde goríbo né maiyafuainde goríbo? No mate. Kiyá? Iya. Iya mani Allah hoódde tolla ari. Zar jinísore tar zattú zen mone hoó bebohár gorí no fare. One 100 tanik itainno, 50 letrinot di félaiyo, ar 50 mosjidot diyo. Ide hone en hoi faribo né, añáráre letrinor bára totka félaiyos? Faribo né? Añár icca, añár jinis, añáttu ze mone hoó bebohár goijjum. Morotfua banaiyé de hone? Maiyafua banaiyé de hone? Allah hoódde añár banaiya mohlukor bútore añáttun zare mone hoó tare soddari diyum, zare mone hoó tare matbari diyum, zare mahak banaiyum. Tui abbar sual gorí ehón. Hotá buzí faijjó né no zane? Maiyafuaindóre soddar banai de, maiyafuaindóre soddar banai de morotfuaindóre hone? Allah. Zibáye banaiyé, híbaye fawar dile abbar honikka hoibar ki asé? Hotá buzí faijjó né no zane? Imam sáb bonibolla banai de morotfuaindóre, maiyafua imam sáb hoi faribo né? Kiyá? Allahu Akbar hoi niyot baindós, maiyafua imamoti goríbolla. Héçe foila rakát foraiyó, dui rakátor mazé macík ói gile keén goríbi, hoçé mosóit, hoçé mosolla, hoçé ki? Ekkuare bidda nac no óibi. Etolla maiyafuainde gorí no fare de ham morotfuainde goríbo hoi, zimmadari morotfuaindóre diyé de, etolla morotfua soddari goríbo, tui zeré zai no faros. Hotá buzí faijjó né no zane? Endilla, endilla saile Allahu Akbar. E maiyafuaindór hotá Kuran Córif, hádis Córifor maidé onora aib no goijjó. Kuran Córifor hotá hoité aib asé né? Ar uggwá ayator maidé Allah formadde, "Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum." Maiyafuain hodin bóle morotfuaindór kéti. Zar kétir maidé te zetúnot mone hoó etúnot góli fare né? Náki no fare? Kéti nizor ówa foribó háli. Sai abbar ar zonor kéti góli fare. Allah formadde, tuáñrar maiyafuain zin asé, tuáñrar kéti. "Fa'tu harsakum anna shi'tum." Zeilla mone hoó héilla gorí kétir maidé zai fariba. Zetúnot mone hoó etúnot zai fariba. Zetúnot mone etúnot mani abar saiyó macík óile zaiba. Íba mana. Jaiz torika loi eri zeilla mone hoó héilla mani. Kétir maidé gáñça bai zaileo fare. Ar kétir maidé tiañra farai zaileo fari. No faribo? Tolottú hana gorí óre engori amburi goríleo fari. Etolla nizor kétir maidé nize ze hono punzen loi zaile mana nai, subhanallah. Punzen buzó né? Óre ki no? Hé? Ó decór hotá ari. Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib formok. Hé hísabe maik loi waz solai dile bicí maiyafuaindór hotá hoón sa. Añár uggwá buzíri, añár ekkán giyaneri. Kiyá hoilé, hítarattú elóm cíkibar lain bicí hom. Yá ekka ekka foródde eriya. Añár decót te ebbe hom accíl. Keén hoó? Eçé córiyot mozin fordar bútore táiyore óde óde bicí elóm fori fare de endilla torika eçé asé. Añáttun uggwá ehón nozomatot mazé fore. Hotá buzí faijjí né no zani? Tóile hísafe eilla maikor wazor mazé zodi maiyafuaindór hotá no hoilé, ítara iín hontú cíkibo? No buzó hotá? Allar zaate pake maiyafuaindóre towajju sóhokare fúnibolla toufik dan gorouk. Iín hotá buzí faijjó né? Maiyafuaindór bútore zeéñtte din aibó, maiyafuar bútore mazé Allar Rosul, Allare forisó goríbo, Allar Rosulor forisó táibo. Zamaire zamai, zamai hottór boro de hotágan ze maiyafuaye sinibo. Hé maiyafuaye honódin zamair loi biyadobi goríbo né? Ki sóddar loiyóre nizor gaye matá di maincé biyadobi goré niki? Sóddar diya sina foribo. Sinte elóm laibo. Sinonor mani eri elóm. Íba añár sóddar, añáttu íbar nise nise, íbar hotá loi sola foribo. Yían zanonor nam óilde ki? Elóm. Etolla elóm no táile Allare razi gorí no fare. Elóm no táile Allare forisó gorí no fare. که بی‌علم نتوان خدا را شناخت. Elóm sára Allar forisó gorí no fare de etolla, ze honó tobkar musolmanottú elóm beci dorhari hísabe cíka foribo. Farim né incállah? Yá hodúne hoódde, hoódde bekkún moulovi ówa foribo niki? Hítu modorsa kittó? Hoór né? Bekkún moulovi ówa foribo niki? Hítu modorsa kittó? Hoór né? Allahu Akbar. Modorsa zedún din bekkún moulovi óibolla diyé de no. To kiyólla diyé de? Modorsa inor maidde Allah hare hoó de, Allar forisó goríbolla diyé de. Rosul hare hoó de, yíanor forisó goríbolla diyé de. Sahabaye keram hare hoó de, in forisó goríbolla diyé de. Iman keéngorí ane de, amol keéngorí bana de, in cikíbolla modorsa diyé de. Tóile Allah sinon, Rosul sinon, héndilla Allar zaate pakor gulami keéngoré de, e hotár zanon. Nobir torika keéngorí gorí manile nobi razi óibo, e hotá manon. In ki hoek zonolla, 100 tarik maincólla dorhari de, naki zedún imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah zedúne foijjé hédúnottú dorhari. Hédúnottú modorasat za foribo. Modorasa yá diyé dine kulaibo né? Aró diya foribo. Allar zaate pake hotágan buzíbolla beggúnore toufik dan goró. Atas no goríyon. Atas gorón mani imanor durbolota ari. Kiyá? Modorasat zodi no foriyóle, digiri zodi fañs sal loiyó, bideci digiri loiyó, ói modorasar maze dui ek zomat ani zaiyóre talim salam beci zobor, teci zobor foijjé de wa, híbare durot udda zai no faribi. Kiyór etebare? Amolor etebare. Saiba né noóile? Manúic uggúa bóle London giyé digiri loibolla, ediyar digiri noó, din tó loiyó giyé. Beci boro digiri loibolla, ucco digiri loibolla ari, no buzó ba? Ucco bidyaloy hoó ere, high school ore. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Toi bout bosór baade bafore beci norom óiye, asfatalottu zuab di felaiyóre, hóbor diye fuare aigiyé goi bafor. Ossé foran zaile no dekíbo buli eri. Hotá buzí faijjó né? Aiyóre bafore lot faiyé, bafor dhákottu boiyóre kolima fori cúndor gorí baf entekal óiye. Ebar jonaza foribálla imam sábore zai hoór goi de, "Ó bái, tíya diyé de manúic, dhoóñr manúic de lager, ere goli boro zaga asé to. Aiyó na, ende tíya kiyá hoó?" Engoli kiyá zaga? Allahu Akbar. Gura fuaindóre hoóidde no, dhoóñr manúicore hoóidde ri. Tíyai tíyaiyóre, ekkena lori sori ar zon boi faron gori zaga diyó na. Iín hotá buzí faron né onora? Kiyór hotá hoóidde? Aiccí, imam sábore hoódde, "Huzur, añár baffa de entekal ói giyói goi, ekka cúndor gori jonaza forai diyó." Thík asé, forai dim de. Jonaza foitto giyé, jonaza fori bafore meçi di cúndor gori dofon gorai ai, gaçar duare añgas tola boiyóre guzori guzori hañda cúru diyé. Honó Allar bondare cánti gorí no fare, ítare anta gorí no fare. Sasa asé fut. Tor dada tará moijjé de, añára tor dile engori hañdi niya. Baf moille buli engori hañda foribo no oda. Zeçé aiyóre sántana de hañdar roi. Maiyóre fut gorgolai, ar hañda no foribó. Enten goi maye sántona der, dadiye sántona der, bondú bandi ókkole hoór. Manúic buli buli engori mara hañda forone, hoó bái no haindó, to haindó bout, fúnikka no fúniba. Hainte hainte arzu furaiyóre hainda óiyore aró cánti óiye. Nizam óiyore baade zedúne sántona dibo lagil, beggúnore abar dhakaiyóre uggúa onusthan goijjé, endilla mojlis goijjé. Mojlisor maze hoódde, añí hañdibar somot de onora añáre cánti dito aiccíla de manúic ókkol zará asó. Añí kiyólla hañdi e hotágan onora hoi faro né? Hoódde hoi fari. Kiyólla? Hoó tor baf mori giyói, tottú fet furedde tolla hañdos deri. Tuáñra bul buijjó, añí baf moriyóre fet furedde hañdi de no. Kiyólla hañdos de? Óde baforore ohoman uiththé de, ohomanor zoriya hañdi de. Hoódde keén ohoman, toré bidec de fethái digiri loiyé, tolla kuthi kuthi lokkó lokkó tiañ hóros goijjé. Hoódde yían ere lombor ohoman. Keén yían keén ohoman? Oinno maincé 10,000 tiañ beton faile tui 1.5 lokkó tiañ beton fabi. Bideci digiri de tolla. Abar ohomanor hotá ki asé uçá? Ohomanor hotá né? Óde duniyair maze maincé hoó de no fúno né, ziyañ taré banaite hotún uggúa hotá asé né? No mate. Ziyañ taré banaite moot dite hotún. Óde ziyañ taré naijja mora bafore banailam de no né? Ó keén banaiyé de? Beggún hátaror maze tíyaiyóre janaza fori dua foillé de dua de añáttu uggúa no aiyé, subhanallah. Mora bafore sámnettú loiyóre janaza fore fán gorí no fori aigílam buijjó no né? Edún digiri luwattún aró zodi dui sair jomat aní gín forai diya, aijja mora bafore muúntu diyaró janaza foijjé fán gorí no fori afoittó né hásar. Yían ólla hañdi de. Hétolla modorasa laibo né? Ehón tiya goré añí duizonottú fusa gorí se janazar dua hoi no faribo. Tar baf no moribo? Tor ma no moribo? Tui no moribi? Tor fuattú tor zolzana fara no moribo? Tor dua no dile keéngori foribo? E hín cíka deri modorasa. Etolla modorasa aró laibo naki, ya hom óiye naki, aró bec gora foribo? Atas goribar nai. Allar zate pake hotágan buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. Ahéri zomanar moidde Kuran Córifor elóm, hádis Córifor elóm duniyaittú Allah loi zaibó goi, no rakíbo. Keéngori loi zaibó? Añí adde one fuañijja fuañijja ekzonottú arekzone sulaiyóre honó jinís hári loi zaibo. Tonor tufi matát diye, engori sulam mari tufi matát loi félailam. Zufa kóçar maze mobail loiyo, engori sulam mari mobail loi félailam. No lone ne ekzonottú ekzone. Eilla gori elóm nibo de no bole Allaye. To keéngori nibo? ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ulamaye keram ól aste aste, aste aste homai félaibo, subhanallah. Homaite homaite en homa homai félaibo. حتى إذا لم يبق عالما. Uggwá dua Kuran hádis bune de dóronor alem baki no raibo, Allaye loi zaibo, te era keén goribo? Alem nai de asá, duniyai furaiya manúc no táibo. No mate. Hítarattú no dode mosola mosoli agor moto laibo né? Baf mori giyói miras barat gora no foribo? Mosola fusar goitto za foribo né? Bouwore talak diye, talak foijje né no fore, fusar gora foribo né? No mato ká? Endilla endilla mosola mosoli dorhar óibo, ehón hattú fusar goriyo? Ya hodún alemor moto sóbi banaiyóre, sóbi saite suite alemor moto, hákikotot ki no? Alem no. Ibattú mosola fusar goribo, zaiyóre ibare soddor banai, pecuwa banai. Mosola fusar goribo. Ibattú de mosola mosoli kiccú no, iba to alem no, ibattú elom nai. Hotá buzón né hozane? فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Iba elom sára manúicoré fotwa dibo, nuaiyé no hoibo, corom laibo, ke maincé ibare alem buli dhare de. Nuaiyé no hoibo, iba ye fotwa dibo. Otóba diyóre nize yó gumra óibo. Elakabaci ze zagat asé, hé zagar manúic beggúnore jahannamot nibo, nauzubillah. Hétolla elómore kúb beci gurutto diya foribo añárattún. Ér bútore morot fuaindóttún maiya fuaindóre aró gurutto diya foribo. Kiyá góror mazé cánti ocánti beggún har uore muthé goré? Namata kaha, baiccá ókkole foila madrasa ma ki gut. Fuain suaindólla bóle sorboprotom ek nomboror madrasa mar kul. Mattú dibar somoi de fut Allah hoó, la ilaha illallah ibá hoó, yián hoói dile Muhammadur Rasulullah ibá hoó, héngori gorí mattú dibar somot kolima cíkaicce na? Namatuwa, mattú dibar somot amantu billah cíkaicce na? Yá baade no cíka, tar bafor uggwá dun desa. Cíkai de bóle. Hoó né? Te dhoóñr óile mottor cíkai de cúrut aite uwá. De, bafor uore gum, gum de tuli. Bafe hoó, tui zerkó fuain de biya dibi gorí dinor waz goijjó na. Kúb gom gore. Índore cíkai de mattú dibar somot. Tar bafor uggwá dun desa na hoile biya dun de de. Hé? Hotá buzí faron né hoó zane? Hétolla maiyafuaindóre bicí waz gorón sa, maiyafuaindóre waz bicí hoón sa, kintu eçé añáre lehá habos ekkán diyé de bútore hotá iín naiya. Te hétolla añí nam no hoiyúm né, ene uggwá onorare ahámmiyot dilam de. Allar zaate pake añáre, añáráre beggúnore héndilla maiyafuain hoddinore cíka cíki goríbolla. Zamai ki jinis? Baf ki jinis? Bái ki jinis? Maa ki jinis? Óri ki jinis? Iín maiyafuaindóttu tabka hísafe foricoy gorí táa foribó. Keén hoó? Zamai hoó de ibá bafottún aró boro, ek zagar maze zaiyóre. Keén bafottún aró boro? Bou hóor górot, bor górot beraité giyé, ek din baade zamai giyé. Hoó de lo zagói foribó. Bafe hoó de no zaibó. Zamair hotá manibó né bafor hotá manibó? Te zamai boro óiye né? E zamair hotá mana fore né bafor hotá mana fore? Zetodin bor górot accíli bafor hotá thík asé. Zamair górot giyé sar, ar bafor nonai kuwale no haçibo, tottún zamair górot isara isara sara foribo. Keén hoó? Iín no tákile, elóm no zainle, zamair formabordarí gorí faribó né maiyafuain ibá? Te maiyafuaindóttu elóm cíkan dorhar asé né? Etolla morotfuaindór modrasa bade maiyafuaindór modrasa diya foribó. Mouka faile cíkibolla. Aró hom óiye. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk. To hairok, añí asóle hotágan niyóille de, ó Kuran Córifor sura uggwá foijjí de, ibá surar nam ki? Suratun Nesattún ikká gel goi de mamala. Nesa hoibar somot de, nesa mani maiyafuain ókkol. Nesa ibá bohu bocon hoó, ibá mani joma. Ibá joma kiyór joma? Emraatunor joma, min gairi lofzi ibá. Wahid óilde emraatun, joma óilde nesaun. Nesaun. Hotá buzí faijjó né hoó zane? Híbar maze formadde Suratun Nesa, añí cúruttu foijjí de Kuran Córif eto. Ibá buzáibolla saidde diya. Héçe nesa buzáilam diya. Nesa mani ki? Maiyafuain ókkol. Añárar decór hotá óile mingmadu. Namate. Maiyafuain ókkol. Inglicor maze women hoó maiyafuaindóre. Urdur maze aurot hoó, auratin. Añárar bácar maze beçiyain hoó. Óine? Ere mohila hoó, e decór maze. Te hísafe e maiyafuaindór namor maze Allah uggwá sura di feçai de. Sura ibá añí onorar samne ibáttu cúruttu uggwá ayat foijjí. E ayattú buzáito saidde cúdu onorare. Keén buzíba né? Abar ze maiyafuain hoilé holla tuli fela no foribo né, or bikká bo, illa hotá ya. Hé? Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó zogotor manúic ól, tuáñrare zibáye lalon falon gorér, zibáye hábar, zibáye luwar, zibáye banaiyé, foida goijjé, e híbare dhorai dhorai solo, subhanallah. Allah Rob hoó de eén uggwá hasti, zibáye tuáñre cúrur maze banaiyé, bananor fore lalon falon gorédde, hába luwa gorédde, ibá honnúa? Allah hoó de ibáre foricoy táa foribó. Allah hare hoó? Aha, Allar woli ore formadde, الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولى، لا ولد ولا والد لا عم وخالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. Iín Allar touhidor boyan. Allah hoóde íba ene uggwá hasti, híbar moto ar kiyé nái. Híbattún honíkkar hañsé muhtaji ówa no fore, fore né? Híba Allah hoóde en zat, híbar cúru nái, híbar céc ó nái. Namato ha. لا قبل ولا بعد ولا وقت زوالا، لا مانع لا حاجب لله تعالى. Allar uttú cókti ola, Allare bañdá di faribó de, óusi faribó de, kehó asé? Hén cókti ola Allah. Íbare hoóde Allah honó óusinna nái, honó forda gorinna nái. Keén hoó? Allah hoóde íba ekok ekzon, íba honíkkar muhtaj no, íbattú fuasa nái, híbattú abar bafmaiyó nái, híbattú bái boinainó nái, híbattú bouwó nái, híbar moto ar honíkka nái, íbare hoóde Allah, zibáye banai fare, íba honna? Allah bade ar honíkka banai faribó né? Allah íbare ekkána dhorai dhorai solo. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Gom gorí buijjó né? Ó zogotor manúic ól, beggúne tuáñrare zibáye banaiyóre lalon falon gorér, híbare dhorai dhorai solo. Elaiyé hotá. Nas mani? Nas mani maiyafuain niki? Nesa mani maiyafuain hoiyé de. Nas mani manúic. Nas mani ki? Manúicor bútore imandar manúic ó manúic, beiman manúic ó manúic, beggún manúic no, duniyar maze zedún asé beggún, dui thingiya, beggún ki? Tóile ayat ibár maze formadde, يا أيها الناس, ó zogotor manúic ól, zibáye banaiyé, zibáye hábar, zibáye fore zai guná maf goríbo, íbare hoóde Rob, híbare dhorai dhorai solo, subhanallah. Tóile manúic beggúnore hukum goijjé de Allah. Ek mani. Dui lombor mani, manúic beggúnore hukum no goré. Te nas mani manúic hoóde, manúic thík asé, kintu maincór bútore hodún ín manúic no de asé. Ene manúicor namor manúic, kintu hamor no. Mesal dile buzó zaibo. Duwá manúic háñthi zar rasta bái. Ekzon age age háñther, ekzon fise fise háñther. Age háñther de íbaye fise háñther de íbare, "De uçá, háñthi aicó na. Háñthi aicó na," hoó, dhahar de. Íte tiyariyé né, na boiriyé né, neçiriyé né, na ki íte háñthat asé. Abbar háñthat asé, háñthat asé de manúic uggwáre, "Háñthi aicó," hoó fore. Yián hotá fúri buijjó né? Yiánor mani mizzi áñça, yián áñça no tori. Héngori háñçile tui áñçot de áñçale first trip gari lon no fabi, óde mokoddimar tarik, ar thaim diyé de 10ta baze, ede thaim onuzayi foóñsi no faribi, áñçi ai. Tóile áñçi ai mani tui áñçot din ki no? Áñça noór, áñçer ó mogor ki noór? Áñça noór. Ken? Áñçi baade áñça no ói fare né? Namata kaha. Hotá hákku. Folanar fua, folana iye, folana zagar maze. In lekin tuáñr hotá ókkol hoór, tuáñre maribo hoór, haçibo hoór, en hoór, en hoór, ite hoór gá diya, bái futuk gái. Tó beça, ite uggwá manúic niki? Tui ki goru niki? Iba iye hoilo de, ite uggwá manúic niki ora? En hoilo de, ite manúic óine naki no ande? Tó manúic niki kella hoilo? Ite manúic de, namor manúic de, hazer manúic de, hoór de, gal gune beng mori de, galor maze gal, sangmar gale hoór de, kessú gorí no faribo. Tar kessú gorí no faribo de ki no? Manúic no, manúicor moto manúic no ite. Etolla iba Kuran Corifor ayat ibar maze, ya ayyuhan nas, ó manúic ól mani, imandar manúic ól, sára foijjó imanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hás imandar manúic ól, beggún no. Ítarare ene manúic hoó, dictionary sailé beggún golibo. Mogor yián to murad honnúa? Imandar manúic. Uin manúic no né ki huzur? Buddó ókkol, ói manúic no. Hone hoiyé manúic no buli? Allah hoiyé Kuran Córifot. Ín manúic no de yián. Ítara Allah no mane de. Allaye banai baade Allare no mane de, ín manúic no buli Allah Kuran Córifot hoiyé. Honnán to hoiyé, لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام. Anam mani sair thénga. Allah Kuran Córif, Kuran Córif ayat. Duniyar moidde ze manúic ól Allaye banai baade Allar hotá no mane, kolob diye Allah buzibálla no buze, suk diye bála jinis saiyóre forok goríbolla te forok gorí no fare, han diye bála honnán hóraf honnán fúniyóre forok goríbolla íte no fúne. Hé doronor han táiyore bála hóraf forok gorí buzí no fare de manúic, suk táiyore bála hóraf saiyóre forok gorí no fare de manúic, kolob tái baade buzí no fare de manúic, inore jahannamot dibolla banai de. In ene saite suite dui théng gorí yó sair thénga januaror moto, nauzubillah. Hone hoiyé de? Kuran Córifot Allah hoó de. Foila hoó de januaror dóil. Te januaror dóil ar manúic hon na? بل هم أضل. Óde yáttu aró hóraf. Yáttu aró hóraf. Yáttu aró ken hóraf? Yáttu aró hóraf óile naki soya. Goru adde muce boro boro, hítara beci bolaile sala muc. Boli goru. Cíng bisile dose manúic dháke de fare né? No matoka. Ailom maze nakkolor rosi dóri dóri, nafar rosi dóri dóri, fuañitta uçí sorail diwa. Bála gorí óre dheraf dil de sala mucore. Boli gorure dholi dholi gaa dúai dil de gile kalla muúntu cíng lare né? No matoka. Boli goru udda e hotá hoi fare de. Boli sala muce hotá zane de, ite añár ehsani goróinna, ite añáre fuañitta uçí sorail diba ite no ne. Dholi dholi gusol gorail de, roidor maze óre dheraf dite loi gil de ite no ne. En hoi ite gile mottor holla mikka gorí de de no ne, tare mane de no ne. Ite ziyol galle bandi félai fare, zorai fare hottú. Andile afuni ite dháke zani fare. No matowa. Goto hailla uggwá zorai de Jumor sora añára sobat gilam zoraita. Mui zorai de 14 mon uggwá. Híba zoraibálla maincé to cáhonnot girós dahái no boijjé. Enten gorí girós honó moto rosi dile zol galo zut gorí bandi félai era ham ói giyé. Hotá buzí faijjó né hotá né? Edún manúic honikka dháke de enen goró singore enen gorí dhaibo no dháke. Uite aiccé moto holla mikka gorí félai. Tóile zibá ekka hoddin hábai buli, ibá aile holla mikka gorer, enguri lagai dita. Ó zogotor musolmanor morot adde maiyafua. Allah banai baade, Allah hábai baade, Allah aram di baade, Allah sehet di baade, beggún di baade, Allar hotá hoile tui no manos ká, tui ida ubar moto no, en niki hosa. No kaman to muzur. Añára imandar ókkol, añára ki no mani? Ome imandarire yá no manor de beggún. Eçé Kutufalongor bazarot, Lambaciyar bazarot, zedún bazar asé, besoiya yó musolman, kiniya yó musolman, dinor maze fañs bar azan der de eçé, azanor awaze tore boiçá tuli fare né hosa. Keén óiye de tui azanor awaz fúno, han asé né? Fúnor né? Fúnar mozin amol gorór né? Ín eri goru sorer de hoó de. Ín hone hoiyé de hotá? Allahu Akbar. Etolla yián to manúic, manúic mani, hon manúic? Imandar manúic. يا أيها الناس, ó zogotor imandar manúic ól, اتقوا ربكم, zibáye tuáñrare sricti goijjé, banaiyé, hába luwar lalon falon gorer, híbare mano, híbare dhorai dhorai solo. Dhoron mani Allar hukum zettún diyan asé, manon, amol goron. Keén hoó? Tóile manúicottú murad bála manúic ól, mani imandar manúic ól, zine Allar hotá mane. Hotá buzí faijjó né gom gorí? Huzure pak sallallahu alaihi wasallamor hádis córif asé, imandar ar de beiman loiyóre forok gorí jinis óilde nomaz fora ar de no fora. Imandar loi beiman loi foriso gorí, foriso doinna jinis. Ibá imandar né, ibá naki beiman, yián forok gorí faribó de bóle nomaz foróinna ar de no foróinna loiyóre. Nauzubillah min zalik. Hádis córifot hoódde. Aññí hoiddé no. Toi hísafe imandar ar de beimanor dormiyanor modde nomaz loi forok gorá zadde óile nomaz fore de ibá imandar, nomaz fore de ibá beimanor moto bóri de no né. Íte beiman no óileyo beimane goré de éilla ham no goré. Nomaz toka beimane nomaz fore né? Toi tuñí no foro, te kurile ari. Kolima gán foijjé dur, thík asé. Ek din no din kolima ó foijjé de yián Allah cúdu. Allah jonnot dile dan goríbo, cásti cásti jahannamottu furi turi baade eri. Hotá buzí faijjó né? Asóle jahannam banaiyé de holla? Beimanolla. Beimanolla banaiyé de jahannam, maze zodi imandarottu za óile keén ocánti laibo, keén beizzoti laibo. Héçe beimane hoibó deri. Tuáñra imandar hoilá de no né? Eçé haiththari goró añárar moti. Tuáñralla jonnot banaiyé hoddé no né? E zona. Zai faribó né? Etar hoddé benomazi Khudar dushmon, jahannam tar thikana. Benomazi har dushmon? Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Í hotá buzái faillám né? Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakum. Ó zogotor manúic hoilé hoó, zogotor imandar manúic hoilé hoó, zibáye banaiyé, zibáye lalon palon gorí faler, ibáre ekkána dhorai dhoraiyóre solo, subhanallah. Rob híbar Allaye abbar foriso der. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ó Robore dhoraite hoiddé, ó Allare dhoraite hoiddé, hon Allah? Zibáye zogotor zedún manúic asé, beggúnore cúdu matro ekkán foranottú toiyar goijjé. Ekkán foran íba honnúa? Namate Hozorot baf Adom alaihissalamore banai diya duniyair maze manúic ar accíl né? Cúdu ezzone ezzon. Allar kudurotir háte banai de manúic. Keén hoó? Wa khalaqa minha zawjaha. Baf Adomor cáitta zan háiddo ekkán thaniyóre ma Háware banaiyé. E hozon óiye manúic? Ma Háware baf Adom loi neká gorá di baade bou zomai. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. E baf Adom ar de ma Háwa alaihimussalam, ítara dui zonor songsar gorí intun 40 zura fuain óil, 40 zurare 40 zon neká gorá di, 40 ba zamai, 40 bou óiye. Héntu duniyait óite yak kulan né, duniyai kulan né, hoó na, fare kulan né. Ó bazi, ar hotodin baade sagoror maze lamba lamba simentor thuni gari ere uore gór bañdí bolla. Zomin fuana goró no kulan de kiyá? Gura duniyair maze ek bák fuana de ar dui bák ki? Faní. Ek báke no kulaile faní ze bañdíbo de gór. En obosta er malla. Edún manúic beggúnor hontú niyelle de, cúdu ek bafottú, ek mattú no né. Namatoka. Eto Allar woli ókkole formar de, "Annasu min jihati timsali akfau, abuhum Adamu wal ummu Hawau." Zogotot manúic, beggún manúic, beggúnor baf óiye de honnúa? Beggúnor ma óiye de honnúa? Ó musolmanor morot ebong maiyafua, zara foijjó imanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ek baf ar de ek mattún duniyair maze banaiyóre Allaye hotar talim dedde ya. Duniyair maze zibon zabon goríbar cót, gór giristhi gorí solibar cót, sai duniyair maze fatafati goríbi, ódode ek bafottún zen gujjarittún niyoli aiccó, duniyair maze solibar cót maze ek boro fuain dol gorí ettefak gorí tábi. Subhanallah. Ettefak gorí solibolla, ettefakor sóhit zibon haçaibolla, Allar zate pake ek baf ar de mattú duniyair maze beggúnore banai. Noóile Allattú yián kudurot no accíl niki? Kutub Alom Allah dui lak aní hoó sai. Tenna fori ento ar 2 lak. Ikkáttu ar 4 lak engori gorí dile faitto manúic? Amar to ka? Faitto né? خدا وحدہ کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔ Allah hoó de íbaye zeén saá héen gorí fare de, cókti ola. Faitto náki no faitto? Híndilla takot ola, cókti ola Allah íbaye héen gorí no banai, cúdu uggúa baf banai, ento maa Háware banai, songsar gorí aste aste gura duniyai nuwa dhefan kella gorí félaiye. Duniyar manúic ólore e hotár sobok dibolla, ya zibon zabon háthaibar sót, gujjani uzu kiyal goris, báiye báiye maramari dibi sas, báiye báiye fáthafáthi dibi sas, ek taraf goribi sas, bekkún ek bafor fuaindor moto gorí zibon háthaiyo. Subhanallah. Yar ek bafor fuaindor gorí háthai né. Abar ite itare dei no fare, ute utare dei no fare. Ekzonore ekzone dei no fare. Te ekzonore dei kene dei sare no fare, iba tor bái no one. Duniyaittú furai felot de iba tor bái no one. Bái hoó de iba dhuar bol no one. Kitab mazé leké de, هر که برادر ندارد قوت بازو ندارد. Zattú bóle bái nai, ítattú dhuar mazé ki no tá? E furai zargói de, mekuna denat furai zargói de, duniyar mazé musolman furai zargói de ítara. Etolla musolman ken musolmane fura, nizor denat ken nize haçi fele, duniyaittú hótom gore, nizor bol ken nize homai fele. Aijja zodi añár bái ziba furai giyói, iba añár moto fúañti táito, ducmonore duni zone berai ditam buli, ducmone kengori dibaitto hoó za. Hotá buzí faillé né hozane? Ettefak or sóhit zibon háthaibolla Allar zat pake beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Manúic uggúa bóle zañí boite giyé, zañí sino né? Ya fara giyé Allah. Golar ekkan maze zañí boite giyé ni, buwai diyé, andar táite buwai diyé aigiyé de. Bát háite aiccé, hone haza aiccé, abba zaibo de baijjé né saibolla. Rata kura 3 baijjé bóle dhoóñr dhoóñr. Howa. Uwa matáttu uggúa baijjé, e matáttu uggúa baijjé, mazkánottu uggúa baijjé. Ítara ósse giróssa aile dóribo bóli holot baijjé de uwa, súriyore zaibolla fak baijjé, tak baijjé, kúb saf, théng ere ere giyé. Háite bir háiye de uwa. Súri no fare. Beci foór ói giyé, elai zonore zone deké rata kura. Kurai kurai hoódde bóle, ya, zar zar gat tesu daile ham no óibo. Ekkán ham gorí, tini zone fak baijjé, uggúa fúañti sulam mari sai. Toi baade ham óibo fonla. Í hotá buzón né hozane? Tini zone zodi ekku fúañti fak mari ere, ekku fare tini zone te sulam maijjé, ekku fare zañí guñça hári loi ere hontú hoçé giyé goi, te zañí dórai felaiyé, subhanallah. Ó imanor kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Sairó dole fúañre uggúa zodi añára saram mari ere thang mari dóile, beimanottú dec felai ere onek gane dag ói foribo né, subhanallah. Hétolla nize bái bái ettefak táibolla, nizor denat buli mone goríbolla, nizor bañt buli ere mone goríbolla, bái hoó de ibare, bañt hazor nola, niros buli ere, ite niros, niros bañt, denate fundú saicce na, bañt kundilla hazor. Haçe saicce na. Namate, bañtor ham bañte goríbar sáte, hé, zut. Namate, héçe denat dile ham no. Di saiyo na, honikka ocúk tocúk óile hondilla bezit zagói. Haní bazai no faille bañtor maze. Hé? Etolla sóñço óileyo ibare zotton gora foribo, boro óileyo zotton gora foribo, muhalef óileyo zotton gora foribo, muwafek óileyo zotton gora foribo. Bekkún zettó ek abudde ek awazor sáte sulam mariyum, than mariyum, ettór maze dec felaiyóre onek gane dag foribo, dec hárai felaibo, subhanallah. Hé? Allar zat pake buzibolla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Ek bafor maze bóle fua aiccé de 10. Howa? 10 futore dhakaiye. Ódde futani kiyé bafe norom óiye mori zaitó tor. Egoltú fañs zon diyo, egoltú fañs zon diyo. Dóro rosi gán lo sai, dhoóñr ekkán nailongor rosi diye tora. Óde yián thani siri félai fare no sai. Tor tor duwala 10 báiye thanar dobazi, hono surute siri no fare. Bafe hoódde mane keén morot fuain óile ya. 10 zone mili kene ekkán rosi siri no faro na. Aiccá, ek kas goró, ulda fal diyóre rosi kúai felo. Ulda fal diye mottor sira sira puri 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 nali no gori gum sira sira no óibo. No báibo ói tákok, ekzon aicá ite aste aste rosir gun 100 gun, 200 gun, zeto gun asé, fotor fotor siri faron no sai. One two maze gura rosi sijjo ói giyé goi, subhanallah. Óibo né? Bafe hoódde sobok dibolla deháilam de. Ar mootor fore 10 bái zodi nailon rosir gun zen ek buñda táite, 10 bái mili siri no faro. Sira sira goijjó mottor ekzonottú beggún sijjo óiye 200 gun. Tuáñra zettór maze ettefak tábi, gura duniyaiye tuáñrar mukabalar maze tuáñrare no faribo, siri no faribo, mojbur ói zaibo goi. Tuáñra zodi báñra báñra fáthafáthi goró de óile, ettór maze tuáñrare siribolla 10 zon no laibo, ekzonottú beggún sijjo óibo, nauzubillah. Hotá buzí faijjó né? Hétolla Allar zate pake formadde Kurane Kerimor maze, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Allahu Akbar. Ki hoór Allaye? Só ettefak keéngorí táa foribó de. Kurane Kerimor ayat ar uggwá maze ettefakor hotá hoór, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Allar dinor dórmor rosi beggún ettefakor sóhit dóro. Itará abbát dóriba, uitará abbát dóriba. En no, ekku fúañti beggúnottú dóra foribó. Hé hísafe Allar zate pake ettefakor sóhit táibolla beggúnore toufik dan goró. Amin. Fariyum né, incállah? Ekkán hotá asé. Manúic uggwá uzu banaiyé. Uzu banai de kiyólla? Nomaz foribólla. Ba ene nomaz no foilleyó oinno ottót Kuran Córif telawot goríbolla. Uzu no bana né? Ene imandar to sob somoi uzu loi táke. 24 gónta. Gúm zaiba se dudda kile gúm za. Mewat hoódde ekkán zaga ziyán mazé Hajji Moulana Iliyas rahmatullah dawotor ham cúru goijjé. E tobligor jomat. Héntu manúic uggwá rasta bái háñçi zar ni. Manúic uggwá uçé dán kuñçar mazé ailé mazé ker háñçer. Bilor mazé dhoóñr bil. Asóror nomazor azan diyé thaim óiye. Ibá hoódde, "Allah, ú fara lom faite faite de thaim óiye zaibi falla." Manúic hoódde, "Ó bái, asóror nomaz foijjó né?" Hoó, "No fori." Hoódde, "Aiyé toratori uzu banailo." Inna lillah, ken uzu banailo? Imandar begair uzu ke bhi rehta hai ko. Imandar hoódde ekbar uzu sára hoóte táke niki? Hotá buzí faijjó né hozan? Ker háñçer de tuáñi mottor Allahu Akbar. Uzu no óile menet gora foijjé né? Ibá de sáda dhoóñr murubbi manúic. Fuain hudúr bóle kéla hár, bol kélar. Uzur uggwá meheman óiye, dhagottú, maçor dhagottú mosjid asé. Kélar, kélar, Allahu Akbar, mogoribar azan diyé mottor duñri beggún mosjid gilla goi. Meheman hoódde, "Sawa, tamacá. Uzu sára ken nomaz foitte? Kélar de ettú duñri óre." Hotá buzí faijjó né hozane? Kaka muk gali muk gali háñcer, imam sáb hoódde, "Ki obosta?" Hoódde, "Kene de?" Hoódde, "Fuain beggún kélar de ettú goi uzu no mane," hoódde, "mosjid gilla." Fuain de fuinne. De, "Ab kahan ka hai? Imandar bhi begair uzu ke rehta hai kabhi." Kélar obostár maze uzur halotot. Híndilla kéla manúic óibo né? Hoó se na? Híine Allah foóraiyé né? Nomaz foóraiyé né? Índilla kélaile kéla jaiz óibo de, noóile jaiz noóibo. Keén hoó? Kélar maze uzur cóhid kélar. Duniyar haz gorér, ker háñçer, uzur cóhid ker háñçer. Dhahaibar fore fore Allahu Akbar, uzulla mehénot gorá no foredde óile imandar. Imandar ki uzu sára táibo né? Tarfore uzu de báñgi zagói. No báñge? Tóile báñgile abbar bana fore. Uggwá maincé uzu banaiyé. Nomaz foijjá no óite uzu báñgile goi uzu ibá hazot aibo né? Kuran Córif foijjá no, fori no, cúru de no gorí uzu báñgi giyói, hazot aibo né? Hétolla uzu no báñge de hodún ham asé, uzu báñge de hodún ham asé. Uzu banaibar agottú fesraf gorani aile gorí fela foribo. Fahana gorani aile gorí fela foribo, noóile uzu deri fara aini faribo, uzu thelibo. Óine? Hétolla hamat koliyo, azan diliyo, Fesaraf fáhana gorani aiccé de óile, iín agottú azan der, uti letrin uzu zargói. Azan der, uti estinja hánar uzu zargói. Hóde ki? Azan dile hoikká za fore de? Namate mosjidor uzu za fore de. Ite fesaraf fáhana, ói letrin ar de estinja hánar ikká kella zargói. Ite hóde mosjidor uzu no zai. Estinja hánar uzu no zai de mosjidot gile, ar nomaz fesaf ói zaiboi, nomaz fáhana ói zaiboi. Subhanallah. Sibi, sibi, sibi dóra fore de ton ton dua. Namate zodi fesaf hánat boi ar kelas cúru óiye, ín fúni fúni zodi fesaf gore de óile, itar fesaf gore de nuwas ói zaiboi goi, subhanallah. Gore de fesaf kiyal gore? Nuwasor ikká. Etolla fesaf gorani maze nuwasor suwab ói zaiboi. E hotá buzái farir né hozane? Hétolla uzure nosto gore de jinis, fesaraf ar de fáhana. Bec di, oinno oinno jinis gore, bomi goille uzu bánge, rokto nille uzu bánge, batas nille uzu bánge, fesaraf goille uzu bánge, fáhana goille uzu bánge, hás sowan zin asé eri, e uzu bánge de haron. Tóile uzu bánge de haronor bútore bec issá uzu bánge de kiyé? Fesaf fáhana, etolla agottú fesaf fáhana gorí fela foribo. Yar fore uzu banaile uzu deri fán táibo, nomaz foitto saile fori faribi, Kuran Córif foille fori faribi, subhanallah. E haiyara, ei Rohingya ókkol ettefak óiye de ekkán uddecco asé, moksod asé, yián ki? Añára óilde ettefak yiánor sóhit zette sara mariyum, ettefakor zette dhak diyum, ettefakor sóhit hamla goriyum, beimanor sárai diyóre nizor decor miras loibolla. Subhanallah. Zodi ettefak yián, ói de ettefak kán zodi nuwasor niyot no bainde uzu báñgi felaile, uzu zen hazot no aiye, ói de ettefak kán, ziyánolla ói ettefak yián hásil no goitto zodi ettefak báñgi felaile, ettefak íba kaijjokor óibo né? Etolla ettefak no báñge de jinis hodún asé. Zendilla niki uzure fesaf fáhanaye báñgi fele, ettefakore nizor ohonkar de boraiye báñgi fele, subhanallah. Borai hóde nizore nize dhoóñr hoó neri. Keén hoó? Aññí dhoóñr, aññí hábil son, aññí cáf óiyum de. Eén gorí ar ettefak no táibo. Táibo né? Etolla ettefak zodi baki raikto mone hoile, beggúnottú nizor nize cóñço gola foribo. Allar nobi formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Ze bole Allar waste tawazu ektiyar goribo, Allah íbare duniyar moidde beggúnor uottú mortaba banai dibo. Subhanallah. Izzot hár átot? Beizzot goron hár átot? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Bála zodi izzot ola boinde sódde, no faribi, Allah no banaile. Etolla hoódde, هر که را خواهی تو عزت می‌دهی، هر که را خواهی تو ذلت می‌دهی. Allah ttu zare mone hoó tare izzot ola banaibo, zare mone hoó tare beizzot banaibo. Izzot ar de beizzotor kumpani girós no. Etolla añáttu ekká cóñço kualai kualai sola foribo. Zodi cóñço kualaile ittefak ar no báñgibo, zetodin moksod hásil no, etodin ittefak lamba gori táibo, nizor moksodor moidde foóñsibar bebosta óibo. Subhanallah. Hotá buzí faijjí né? Hétolla añára ek bafor fuaindor moto gori soliyum. Ittefak no báñge de jinis óilde añárattún e hásot, ekzone ekzone hásot gora, kina gora, bugzo gora, ducmoni gora, ohonkari gora, iín óilde hásot, ittefak báñgi de biyaram. Ek lombor ohonkari borai gora, dui lombor ekzone ekzone hásot gora, ekzone ekzone rag gora, ekzone ekzone ducmoni gora, iín beggúne ittefakore báñgi felaibo. Hotá buzí faijjó né hozane? Hín zodi biyaram honikkattú táile, ín bair gorí fela foribo dilottún. Keén hoó? Hétolla añárar ontoror moidde Allar zat okor muhabbot dhuka foribo. Allar woli ore zemon hoór, تیرے اغیار سے ہم کو چھڑا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔ Ó Allah, tui baade somosto moklukor bálabacá muhabbot añár ontorottú bair gorí fela. Cúdumatro tui Robbul Alamin, la ilaha illallah. Ei tor Robbul Alaminor muhabbot añár ontoror maze dhukai de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot añár ontoror maze dhukai de. Subhanallah. Zettót maze añárattú kolimar muhabbot ontorot dhukibo, ohonkari zette bair ói zaibo goi, hásot kina bugzo zette bair óibo, ettót maze ittefak no báñgibo, ittefak no báñgile hé ittefak loiyóre ham gorí faribo, subhanallah. Uzu no báñgile ze nomaz fori fare, uzu no báñgile ze Kuran Córif tilawot gorí fare, ittefak no báñgile dec azad gorí fare, subhanallah. Buzái faijjí né? Allar zat pake beggúnore ettefakor sóhit amol goríbolla toufik dan goró. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. 11ta bazi giyé de, beci ete. Kesta fara de durud córif foro. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baraka dona. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dua gorí beggúne Allar dorbaror mazé ettefakor laf iyó sonaya. Aziyar waz mahfil ziyán goijjé, yián ekzone goijjé náki beggún mili zuli goijjé de? Beggún mili zuli goijjé de, manúic edún aiccé de. Ek górot dito buli aitó né edún? Hoó na. Ettefakor faida ben nogor nogor sonaya iyán mazé. Hé? Hétolla ettefakor sóhit amol goille ettefakor fóti Allah razi táibo. Añárar Bangla hotár maze uggwá bocon asé, "Sólluk gom no bole, hoçóttu sole." Añárattú salai zai faribo, faní no laibo. Na ettefak faça dile fanír maze to dhufi moribo. Mane, hétolla ettefakor beci kiyal goijjum añára. Farim né, incállah? Jihador hotá añár aziz Moulana sábe ek kisim, ek kini kini hoiye, hoddúr hoiye, tizottu. Baiththa óile baiththa hoiye to hom az hom. Hé hísabe incállah, yián loi yián loi zura dile ettefak óiye, jihador hotá óiye. Ken hoó, hoiye duzon óile hotá duniya no ki óito? No mata kalla. Te hísabe añára beggúnore za hoilam, añára aziz sábe za hoilo, in beggún mozin hoiyar da fúnoiyare amol goribar toufik dan goro. Te hás gori dua gorim de añára, zara mahfil ayojon goijje, taralla ek nomborot dua gora foribo. Ar ze tará mahfil ayojon no goitto, añára ek Kuran házor hotá fúnibar, zedin fúnibar bebosta óito na. Te usila hon tará óiye? Ítara óiye, ek nombor. Dui nombor maze tará mahfil ayojon gori no faitto, 7 mas yadde 7 mas zodi biforit óito buli. Ítara iyóre ettefak maze zutti. Óine, toi faijje de. Yar fore yó no faitto, FABN fulice onumoti no dito buli. Ken hoó? Ítarar onumoti diya yó beci dhoóñr ehsán yar Allah buli. Ken hoó? Ehón aire bon goró, ehón to bon gori fela no dibo. Ken hoó bái? Hétolla añárar FABN fulic zin asé, añárar boro Muhsen, beci ehsáni goróinna, ítarar onumoti bihin mahfil ayojon gorá no za. Ítara onumoti diyé de, goráiye de. Hétolla zedunor onumotir maiddome, mehénnotor maiddome, foricromor maiddome mahfil ayojon gorá giyé, beggúnolla dua gorón asé. Ken hoó? Allar zate pake